desde el humedal de la zona norte del territorio querandí. Transmitimos directamente a tu teléfono. Bájate la app de Radio Carpincho y escúchanos en todo el mundo. Radio Carpincho Comunitaria, marcando territorio. No sé si tanto el entorno en el que uno se va criando es Relleno, 20 pesos es lo que vale. Lo que usted quiera. Los sonidos de la calle, un programa de música y palabras. Buenas noches, nos encontramos una vez más aquí en Radio Carpincho, esto es Los Sonidos de la Calle. Mi nombre es Fernando Gargano y vamos a compartir, como siempre, como todos los lunes a esta hora, un buen rato con música, con algunas lecturas, con poesía, con algo de información. Noviembre, palabra que viene del número 9, que tiene en su origen el número 9, es el mes número 11, se va el año, semanas de cambios muy importantes para el país. Podrían ser cambios trascendentes si determinadas situaciones se dan, tanto para bien como para mal. Noviembre es el mes de la primera manifestación global contra el capitalismo global de fin del siglo pasado. En noviembre fue la contracumbre en Seattle, en el año 99, donde se hacía la reunión de la Organización Mundial del Comercio, y múltiples voces en todo el mundo, más allá de los partidos políticos, gente independiente, de sindicatos, de diversos colectivos ecologistas, dieron una especie de grito al unísono. Y bueno, recordamos siempre noviembre por esas acciones. Aquí en Buenos Aires, en Argentina, en plena primavera, noviembre simula un otoño. Nos gusta eso. Vamos a arrancar con música.
Lo que escuchamos fue Tarpuri Kusum Sarata. Esto es una canción de Luzmila Carpio. Primero voy a contar quién es Luzmila Carpio. Es una cantante boliviana, nacida en Potosí. Tiene muchos discos, tiene más de 20 discos. Ella llegó a ser embajadora por Evo Morales, cuando estaba en el gobierno de Evo Morales, en Francia. Ella ha nacido en una comunidad indígena, ha cantado de chiquita. La biografía que estuve leyendo cuenta que ya de chiquita cantaba en alguna que otra radio, pero tenía que cantar en español. Ya sabemos lo que la colonización ha hecho en estos estados con respecto a la obligación de hablar en español y de guardarse para casa el idioma nativo. Pero parece que esta chica ha sido persistente y fíjense lo que hace, ¿no? Fíjense a dónde llegó. Lo que escuchamos es una canción que está en quechua y puedo leer la letra porque está de donde tomé la canción. Alguien se tomó el trabajo de traducirla. Plantamos maíz, haremos chicha cuando acabemos, haremos chicha morada, lo repartiremos bien. ¿Qué maíz necesitan? Queremos maíz blanco, tengo maíz amarillo, queremos maíz dulce. Plantamos maíz, haremos chicha cuando acabemos, haremos chicha morada, lo repartiremos bien. Me gustan las palabras, las frases, lo repartiremos bien. ¿Qué maíz necesitan? La pregunta, ¿qué se necesita? Compartir. Me parece valioso. Quiero decir también algo de dónde se grabó esto. Hay un sello que se llama ZZK Records. Es un sello acá local, argentino, que le da mucha importancia al folclore en su mixtura con la música electrónica. Ya lo vieron en el tema que escuchamos. Yo estuve escuchando bastantes cosas de allí y recomiendo. Hay muchos artistas jóvenes que se han ligado a partir de sus trabajos con música electrónica hacia lo que es el folclore de este lado del mundo, y las producciones son maravillosas. Voy a seguir pasando, por supuesto. Entonces voy a decir de vuelta el nombre. Tarpuri Kusum Sarata, un tema de Luzmila Carpio. Los sonidos de la calle, música y palabras. Voy a leer algo propio que está en un pequeño cuento que se llama Segunda Estación de Moras y Halcones. Es el final que voy a leer, casi el final, no es exactamente el final. La savia encadenada, se llama este pequeño tramo. Ariadna lee en sus oídos un mensaje de voz grabado con el teléfono. Palabras trilladas, sin comienzo ni final. Parecen manuscritos sin historia encontrados junto al mar. La luna en el horizonte vuelve absoluta para vos. Luna plena, luna despejada de toda incertidumbre. Piedra circular que nunca cae. Luna que cena, luna que semeja. Satélite abollado de calma y rocío evaporado. Luna que en un rato se cansa y se va. Ariadna va hacia el reloj, baja el volumen de la música, se asoma a la ventana, que es como un puesto en una almena, y en el norte, una mancha blanca que deja deducir su lado oscuro, copula con su estrella.
Se pregunta por Willem. Ya debía estar allí. Respira ansiedad. Y suena el timbre. Willem toma una foto que dejó en un sobre de papel, un catálogo de próximos regalos para Ariadna. La imagen de un día soleado, un horizonte demasiado vasto para ser porteño y un aire fresco que se acerca desde agronomía. Este último es una plaza en Warnes y Punta Arenas. Se ve desde el colectivo 47. No está demasiado escondida, mas suele estar vacía. No cruza camino de nada ni de nadie, apropiada solo por algunos chicos y la poca gente de trabajo que barre las hojas con escobas gigantes. En un rincón de la plaza hay un árbol. En el árbol, un hueco, limpio y a media altura. Un hueco de ausencia de corteza, alma y savia. Un ombligo gigante que podría ser la puerta a un mundo, pero no parece más que un hueco en la corteza de un árbol que muere lentamente. Willem tomó un sobre de papel envuelto en celofán y lo escondió en su interior. El hueco secreto albergó el sobre con hospitalidad, con la complicidad de los árboles que saben de los juegos de los enamorados. La tarde siguiente, en un paseo de tarde de domingo, Willem camina con Ariadna y la guía hacia el regalo escondido la noche anterior. Ariadna recoge su regalo y descubre algo extraño. El árbol tiene una cadena en su interior, como si hubiese germinado a la par de su corteza. La cadena se hundía en la tierra, invitando a pensar que, en su fin, estaba el ancla que amarraba la totalidad del parque. Willem pensó que, de soltarse esa áncora, la ciudad entera volaría sin sentido, empujada por el viento del sur. Caminan por el barrio y regresan, antes del anochecer, a terminar el día en la tibieza de un hogar. Esto que leí es el final de un cuento. Puede sonar bien, lindo, feo, agradable o lo que sea. Pero nunca se va a terminar de entender si no es leyendo los primeros párrafos del cuento. O puede cobrar sentido propio, que de hecho lo cuenta, lo tiene, pero el sentido más puro, si se quiere, el sentido más genuino, en tanto cuento, en tanto final de un cuento, va a estar si se conoce la primera parte, los primeros párrafos que explican estos últimos. Yo quiero remitir estas palabras difusas y vagas que estoy vertiendo ahora, las quiero hacer asociar, me encantaría, o mi deseo es que se asocien con lo que se está viviendo en la sociedad en estos últimos días y en los días por venir. Cómo hay cuestiones, procesos que no son comprendidos, sino es remitiendo a su historia. Eso nomás quería decir. Y ahora quiero que escuchemos música. Una canción de Numa Moraes y El Alemán. La canción es de Numa Moraes, la interpretación es de Numa Moraes y El Alemán. Después les digo el título. Cielito, cielo que sí, cielo del 69, con el arriba nervioso y el abajo que se mueve. Que vengan o que no vengan, al pueblo nadie lo asfixia, que acabe la caridad y que empiece la justicia, que la luna llena brille, Que la luna llena brille, que acabe la cuenta que llena, acabe la cuenta llena, que empiece el cuarto que empiece el menguante cuarto y menguante, que mengue por las y que mengue por las buenas buenas o por las malas, o por las malas, sino
69, con el arriba nervioso y el abajo que se mueve. Que vengan o que no vengan, igual sabrán la noticia. Se acabó la caridad y va a empezar la justicia. Cielito, cielo que no, cielito, ¿qué les parece? Borrar y empezar de nuevo, y empezar pese a quien pese. Mejor se ponen sombrero, Mejor se pone el el sombrero, aire viene de gloria, que el aire viene de y no lo gloria. despeina el viento, Si no los despeina el viento, nos va a despeinar la historia. nos va a despeinar la historia. Cielito, cielo que sí, cielo del 69, con el arriba nervioso y el abajo que se mueve. Cielito, cielo que sí, cielo lindo, linda nube, con el arriba que baja y el abajo que se sube. Escuchamos Cielo del 69, que tiene letra, una poesía de Mario Benedetti, y la música es de Nua Moraes. Acá está interpretado por el alemán, que es un músico uruguayo, un cantautor importante que participó en murgas, en Falta y Resto estuvo. Y Numa Moraes, que es un músico uruguayo muy significativo del canto popular. Ya hemos hablado de él en otros programas. El tema es un tema absolutamente anacrónico para los tiempos que estamos viviendo, pero la música no tiene fecha. Tampoco tiene fecha de vencimiento, así que a lo mejor con suerte en algún momento el tema puede volver a ser actual. La canción era un ícono, era una especie de himno de las luchas de aquellas épocas. Érase una vez una niña. Érase una vez una niña que se llamaba Rigoberta. Me gustaría comenzar así este cuento, como antes los abuelos comenzaban las historias junto al fuego, mientras los leños se iban poniendo de color rojo, las llamas iluminaban los rostros de todos y las chispas estallaban en el aire. Y el calor se iba difundiendo en el ambiente. Quizás, si yo comenzara así, me volvería también una niña y volvería a estar en el pueblo donde nací. Me llamo Rigoberta. Mi pueblo se llama Chimel, cuando es grande, y Laj Chimel, cuando se vuelve pequeñito, porque mi pueblo a veces es grande y a veces es pequeño. En las épocas buenas, cuando hay miel y las mazorcas de maíz doblan con su peso las matas verdes, cuando las orquídeas amarillas, verdes, moradas, blancas, mezcladas, de todos los colores florecen, lucen su grandeza, entonces
mi pueblo se vuelve grande y se llama Chimel. En las épocas malas, cuando el río se seca, los pozos caben en el hueco de la mano y hombres malvados arrasan la tierra. Cuando ya no se aguanta la tristeza, entonces se vuelve chiquito y se llama Laj, Chimel. Ahora me recuerdo de Chimel. Una vez, don Benjamín Aguaré, un anciano sabio de mi pueblo, me dijo: con nuestra madre tierra somos uno para el otro. Ahora me recuerdo de Chimel. Había muchos ancianos sabios en Chimel. Había, porque ahora no hay. Entre esos ancianos estaba mi abuelo. Ahora les cuento la historia de mi abuelo. Del libro Li Min, una niña de Chimel, una fábula verdadera en la tierra de los mayas, de Rigoberta Menchú, con Dante Liano. En la voz de Zulema Rodríguez tuvimos una pequeña narración de Rigoberta Menchú, que es Premio Nobel de la Paz, de aquí de América, de este lado del mundo. La niña es la niña de Chimel, un pueblo en Guatemala, y las historias son historias que el abuelo le contaba a Rigoberta Menchú. Y acá con esto queremos homenajear a todas las abuelas y los abuelos que cuentan a sus nietas y nietos, que cuentan, que les cuentan, que incentivan su imaginación. Busque el Carpincho y sígalo. Instagram, Twitter, Facebook. Busque el Carpincho, Instagram, Facebook, Carpincho, Twitter. Busque el Carpincho y sígalo. Visite las redes de Radio Carpincho. Radio Carpincho, una radio comunitaria al servicio de nuestro pueblo. Los sonidos de la calle. Música, poesía, pensamientos, opiniones. Día de lluvia trae paz a la tierra, sobre los campos secos a la espera, vibra este suelo libre. Agua de lluvia lava la cosecha, adorna las ventanas de poetas, brota la melodía. Y aunque merme la luz y pierda la línea el horizonte, recuérdanos el norte que hace tiempo tiene sed nuestro interior. Día de lluvia trae paz a la tierra hoy. Descansarán las ramas y en las piedras dejará su destino. Agua de lluvia trae la brisa fresca al intenso verano de las sierras cordobesas, han de dormir tranquilas.
pasa la tierra hoy. Oímos Día de lluvia, Day por Juan Payo Toch. Esto está sacado de un disco que es del año 2020, que se llama como él, Juan Payo Toch. Es un artista cordobés y tiene un disco también con Juli Baravalle, que se llama Cucus. Es un disco también que recomendable para escuchar, ambos. Los dos son muy cuidados. De allí, ahora, quiero escuchar El viento es la magia. Así, un tema atrás del otro y en conjunción, porque son dos muestras de la belleza en la simpleza, según mi gusto, ¿no? Esta es mi opinión. No tengo argumentos, solo porque sí, digo estas palabras. El disco Cucus es del año 2021, tiene 10 canciones, y esta pareja que conforma este dúo toca los siguientes instrumentos. Juan Payo Toch hace las voces, coros, bajos y guitarras. Juli Baravalle, voz, coros, toca la trompeta y el fluguel. Hay músicos invitados. Y lo que me gustaría decir también es que las letras son muy cuidadas. Entonces ahora El viento es la magia, por el dúo Cucus. Y tu voz traerá primicias, hablan que el viento es la magia. Orador de la colina, alas moviendo, sol abraza. Y la nube que ilumina deja una canción. Los sonidos de la calle, canciones, relatos, poesías. Solo quien no ha esperado te hablará de paciencia. Humberto Ac Abal, poeta maya quiché.
Hoy quiero hablar de una banda de blues del rock nacional. De blues nacional, tendría que haber dicho. Durazno de Gala. Durazno de Gala, una banda en la que el guitarrista, el líder de la banda, era Miguel Vilanova, Botafogo. Un violerazo, para decirlo en términos de barrio. Botafogo llegó a tocar en Papos Blues, muy buen guitarrista. Y además estaba Alberto García en guitarra, Daniel Altieri en teclados, Daniel de María, que tocaba batería, y Daniel Yalo López en el bajo. Y después estaba Víctor Amudis, que tocaba el saxo tenor. Por ejemplo, después de Alberto García estuvo en Memphis. Y bueno, hubo varias derivas. Cuando Durazno de Gala dejó de tocar como grupo, los integrantes se repartieron y todos estuvieron en muy buenas bandas. Había un cassette que circulaba de manera independiente, sin mucha prensa, y sin embargo Durazno de Gala era una banda muy conocida y tocaba en diferentes lugares con gente que la seguía con mucha fidelidad. Y quiero contar una anécdota. Cuando tocó B.B. King en Argentina, que tocó en el Luna Park, la banda telonera fue Durazno de Gala. Yo estuve ahí, tuve la suerte. Y si no me equivoco y no me engaña la memoria, le pidieron tantos bises que el recital empezó más tarde. Parece que eso fue, calculo yo, el boom, porque después no sé si llegaron a hacer algún estadio grande. Durazno de Gala. Lo que estamos escuchando de fondo es Buscando tu jardín, una canción con una muy linda letra. Y lo que vamos a oír ahora es el mismo tema, Buscando tu jardín, pero por Botafogo como solista. Don Vilanova, Botafogo. El álbum se llama Trío. El tema, Buscando tu jardín. Nunca escuché tu voz, sé que tu espíritu habla desde aquí. Si la niebla enturbia la luz, dijiste contigo estaré. Ahora necesito que los cielos se abran para mí. Quisiera encontrar tu jardín. Hoy esta jungla no me deja ver. Estoy luchando por una ilusión, porque te busco en lo material. Ahora necesito que los cielos se abran para mí. La niebla enturbia la luz, dijiste contigo
contigo estaré. Ahora necesito que los cielos se abran para mí. Quisiera encontrar tu jardín, hoy esta jungla no me deja ver. Estoy luchando por una ilusión, porque te busco en lo material. Ahora necesito que los cielos se abran para mí. Ahora necesito que los cielos se abran para mí. Ahora necesito que los cielos se abran para mí. Ahora necesito que los cielos se abran para mí. Estamos aquí en Radio Carpincho, en los sonidos de la calle, desde Escobar, por internet para todo el mundo. Quien quiera escribir puede enviar un correo electrónico a sonidos@escribentes.com.ar, sonidos@escribentes.com.ar. En la página web, losonidosdelacalle.escribentes.com.ar es la página del programa en donde están subidos todos los programas. También está todo en YouTube, en el canal de la radio. Invito a que se conecten al canal de la radio, escuchen este y todos los programas. Hay una variedad bastante grande y de muy buena calidad. Radio Carpincho, el canal de la radio. Ahora quiero dar 2 avisos. Gente amiga de la casa, Darío Daniel Díaz va a presentar su disco Vocales y otras mezclas. Lo va a hacer en Ayacucho, que es donde él vive, en la ciudad donde él trabaja y vive, el sábado 25 de noviembre a las 8 de la noche, en el Museo Histórico Regional Pura 10 de Cordonier. Como dije, Ayacucho. Sábado 25 de noviembre, Darío Daniel Díaz presenta Vocales y otras mezclas. Va a estar acompañado por Lucas López, Pei Rodríguez y Sabri Rayo Canción. El afiche dice que va a haber mates y empanadas, cosa que duplica el deseo de estar. Quien esté cerca, quien tenga ganas, la música de él, hemos pasado el disco en su totalidad a lo largo de los programas de los sonidos de la calle y hemos escuchado su voz. Darío es una persona brillante, muy formada, muy comprometida y bueno, un amigo de hace tiempo. Quienes más me conocen se habrán preguntado cómo todavía no dijo nada de las elecciones que van a ser el próximo domingo. Nada del debate, nada de las diferentes propuestas. Yo entiendo que no hay mucho para decir. Las cosas están bastante claras y está todo puesto arriba de la mesa. Quien sigue este programa es evidente de qué lado de la motosierra está, para decirlo de alguna manera burda, y no tiene sentido en este momento, algunas de las críticas que me han hecho van por ese lado, no tiene sentido en este momento hilar demasiado fino con respecto a la democracia, al capitalismo y a un montón de cuestiones que sí deben ponerse en juego al día siguiente de las elecciones. Solo me gustaría decir que el voto es una experiencia táctica, no es una estrategia. Para algunas personas y algunos grupos y partidos sí es una cuestión estratégica. Eso es para quienes hacen de su razón de ser estar en el poder, estar en el gobierno. Entonces ahí el voto, el acto eleccionario es demasiado importante, es trascendente. Por eso las alianzas y las alianzas inesperadas, inescrupulosas, que el barrio y el pueblo, la calle, llama sapo. Pero
para quien le interesa la democracia y defenderla y transitarla, tal vez como paso a otra situación más justa, pero que en este presente es lo que tenemos que defender a rajatabla, porque es el Estado de Derecho el que nos permite libertad. La democracia no cura ni da libertad, eso es mentira. La democracia no da de comer el trabajo. Y si el trabajo es expropiado, la lucha para recuperar lo que se logra con trabajo para poder alimentarnos. Que con la democracia se cura, se come y se educa es una abstracción, es un eslogan de campaña. Pero igual hay que defender la democracia por otras cosas más importantes. Por ejemplo, que es el Estado de Derecho en el que actualmente podemos defender nuestra vida en libertad y poder opinar de lo que uno quiera en libertad y poder expresarlo. Sabemos de dónde venimos, en donde de repente escuchar una canción podía implicar la muerte, y lo que estoy diciendo no es mentira. Entonces, dejemos para los meses que vienen, que van a ser días de conflictos y de fuertes luchas, seguramente. Así que repito, el voto es una cuestión táctica, es una cuestión de momento, es un momento puntual en lo que es la vida política de las luchas cotidianas, o las luchas cotidianas en la vida política. Para decirlo de diferentes maneras, porque para que se entienda y que haya diálogo hay que aclarar todos esos conceptos. Este programa no está hoy, por lo menos, para eso. Los sonidos de la calle, música y palabras. Llegando al final del programa, imposible no decir unas palabras de lo que va a pasar el domingo que viene. Nuestro próximo programa es el lunes, quizá tengamos un escenario totalmente distinto al que tenemos hoy y quizá tengamos un escenario con cierta continuidad. Ocurra lo que ocurra, el panorama no es el mejor, no es el más bonito. No son aguas tranquilas las que navegamos. Y estamos hablando de cosas que pasan allá en el arriba, en las altas esferas de los mandos, para decirlo de alguna manera rimbombante. Pero yo quiero referirme a aquello mirando para abajo y contando la experiencia que viví en el subte. Cuando yo era joven, la cultura subterránea era la cultura contrahegemónica, la cultura de la resistencia. Las mejores cosas que he leído en su momento las he leído en lo que llamaban los pasquines o revistas under o subterráneas. Y el otro día, viendo que pasan muchas cosas en el subte, aparecí sentado al lado de un muchachito que tocaba la guitarra en la estación. Entonces quiero ligar dos grabaciones muy cortitas. Una que hice yo a este muchacho, lo felicité, le dejé unos pesos poquitos en su gorra y me fui. Y después una grabación quiero dejar que se hizo viral de algo que también pasó en el subte y que resume nuestros últimos años de vivencias en la vida democrática y en la anterior también. Me despido de ustedes con estas grabaciones. Por favor, préstenle mucha atención a la segunda, que no la hice yo.
poco nerviosa, nunca en mi vida hice esto y lo hago porque estoy muy preocupada. Yo nací en Suecia, nací cuando acá en Argentina había una dictadura. Mi mamá tenía 16 años cuando la secuestraron embarazada de mí. Fue a un campo de concentración donde la despojaron de todo, incluso su nombre. Pasó a tener una letra y un número. Fue brutalmente torturada, cumplió 17 años en ese campo de concentración. Mi abuela salió a buscarla, se encontró con otras madres, que hoy se conocen como Madres de Plaza de Mayo. Mi abuela, junto a otras dos madres y dos monjas francesas, también fue secuestrada, la llevaron a la ESMA y fue arrojada con vida al mar. En la ESMA, donde está el Tigre Acosta, lo pueden googlear, un genocida que hoy pide que voten a Milei. Mi mamá se refugió en Suecia, ahí nací yo. Volvimos en democracia a la Argentina. No quiero violencia para mis hijos. Amo este país, quiero vivir acá, quiero que todos podamos vivir teniendo diferencias, diciendo nuestras diferencias y sin miedo a que nos secuestren, a que nos torturen, a que nos arrojen con vida al mar. Como decía el Tigre Acosta, se refería a las dos monjas a las que arrojó con vida al mar como las monjitas voladoras. Eso nunca más. Una vicepresidenta que dice que su deporte favorito es hacer bullying y pegarle a los zurdos, nunca más. Por favor, por la democracia, no voten a Milei. Los sonidos de la calle, música y palabras.